Mamma. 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 Og hvað? Var það hérna sem þú bjóst? Já, já. Eigum við að fara að dingla? Nei, Kristín. Hello. My name is Kristín and this is my mom Silla. She used to live here. Ah, ich habe hier gewohnt. Ich habe etwas für Sie. Hvað þetta? Kassin minn. Kassin? Nei, hættu nú alveg. Þú ert svo mikil gæla. Ég held að þetta væri löngu tíu. Ég myndi bara segja að það væri gott að ég hringdi dyrabjöllum. Hvað, varstu bara í Berlín? Nei. Og ég fór til London, Parísar. Já, herðu, byrju, ég ætla að sýna þér. Þetta bara sama myndin. Það var tvo mánuð að skipa ekki að þetta. Já, það aldrei laus. Já, eitthvað annað þú. En hélst einhver tíman að allt myndi fara eins og þú skipulagðir það? Já, stundum. En allt það besta var svo þetta óvænta.